аԥсҭазаараҿы зегь реиҳа иуадаҩу ажәлар рымаҵ ауроуп, избанзар уи еснагь аҭакԥхықәра ацуп. Убри инаваргыланы ицәгьоуп абиԥара ҿыц рааӡарагь, избанзар араҟа иаҭахуп ачҳара, аҟәышра, аамҭа. Шықәсы рацәала аихаҳара аԥхьаҟа алҵшәа бзиа аанагарц азы, уи зылшо ԥсабарала ззанааҭ иазҟазоу роуп. Зыԥсҭазаара зегьы уск иазкны ааԥсарак ҟазымҵо ауаа ирыбзоураны, аҳәынҭқарра иаҵагылоит ауаҩра злыҵыз, зыԥсадгьыл ԥхьаҟа изгаша аҟазацәа. Убыс иҟаз рҵаҩуп Анна Уасил-иԥҳа Гыцба. Анна Гыцба диит 1927 шықәса рзы Жәындәрыԥшь ақыҭан. Лаб Уасил Гыцба пату зқәыз уаҩын, акыраамҭа ақыҭсовет еиҳабын. Рыҩнаҭаҿы еснагь асасцәа рҭан. Лан Зыхәԥҳан, даара иҭынчыз ԥҳәысын. Лнапы уамак ала иҟазан, дҵахуан, дықәҵон. Лылахь еиқәны, шамахамзар дубомызт. Аҭаацәараҿы хәҩык ахшара ыҟан, ҩыџьа аҷкәынцәеи хҩык аӡӷабцәеи. Анна Уасил-иԥҳа зегьы дреиҵбын. Аиҵбы даҽакала изныҟәон, егьиуҭ, срыцҳаршьон, егьиуан, исҭаху зегь ҟарҵар рҭахын, сыфара инадкыланы зегьы. Сыфарагьы уажәыгьы уашьҭангьы ицәгьоуп. Ҳара аҭаацәа, аиаша басҳәап, зҳәо еиқәшәо ҳакәын акәын ҳзыҟаз. Аӡәы игәацәымӷ аҳәара, уашьа иҿы избаҟало, уаҳәшьа лҿы избаҟало ҳәа агәаанагара саргьы исыман, даргьы ирыман. Сан џьара дшьацәхысларгьы, сгәы снархьуан. Убыс ҭаацәала ҳаҟан. Лара даныхәыҷыз дактрисахар лҭахын, избанзар рқыҭахь лассы-лассы атеатр днеилон. Ақәгыларақәа данрыхәаԥшлак ашьҭахь лыԥхыӡ иалан асценаҿы еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа раарԥшра. Аха ҳазшаз Анцәа лара лзы даҽа мҩак алхны иман. Быжь-класск данрылгалак ашьҭахь дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә ҵареиурҭа. Абасала, арҵаҩы изанааҭ алылхуеит. Уаҟа лҵара аныхлыркәша, аусура дрышьҭуеит Тҟәарчалтәи аурыс школ ахь. Илырҭеит аҩбатәи акласс. Иахьеиԥш илгәалашәоит усҟантәи лцәаныррақәа. Ҳәарада, раԥхьаӡа акласс саныҩналоз акыр сшәон. Сшәон ахьӡуп, аԥхашьара иара еимаркуан. Нас сахьнеиуа, исҳәо иашамкәа ак сҳәарышь ҳәа, убри гәырҩас исыман ианагь. Раԥхьа са аиҳабы снеигеит, сыдирдырт ахәыҷқәа. Нас иара ддәылҵны дцеит. Ахәыҷқәеи сареи ҳаизанхеит. Ахәыҷқәа рыхьӡқәа, рыжәлақәа срыԥхьеит, егьи, нас ҳаибадырт, сара сыхьӡ расҳәеит, убас ауп сзалага. Уи ашкол аҿы ахәыҷқәа идлырҵоз аурысшәа акәын, избанзар уи амаҭәаргьы ибзианы илдыруан. Аԥышәа ахьлымамыз иахҟьаны акы анылзеилымкаауаз аиҳабацәа дразҵаауан. Илҟазшьа ҷыдан азыӡырҩра, абжьгарақәа еснагь илыдылкылон. Лара леиҳа аԥышәа змаз арҵаҩцәа рыцхыраара мап ацәылкуамызт. Убра дсықәшәеит рҵаҩык, уи еицырдыруаз лакәым, ара Нина Ефимовна Красинская ҳәа дыҟан. Убри сара акы ласымҳәеит, аӡәгьы акы леимҳәеит, аха убри ианагьы сара саныныҩнашыло, акласс аҿы сааит ҳәа саныныҩнашыло, сышәҟәқәа лара игәалҭон, егьи иагу иабзоу салҳәон, убри исхашҭраны сыҟам, убас ацхыраара бзианы исылҭеит. Тҟәарчал аус анылуаз ашықәсқәа рзы Анна Уасил-иԥҳа ҭаацәара далалоит. Дарсман Арышбеи лареи рыԥсҭазаарақәа еиларҵоит. Санхәа даара ԥҳәыс бзиан, аусура ԥҽагамырхан ҳәа шьыжьымҭан лара лакәын саазырԥшуаз. Сусура аҟынтәи саныгьежьуаз, лара лыԥхӡы ныԥхьаҳәа аҽага кны драшәон, аха санылбалак, лҽага нкаршәны схәы ақәыргылара далагон, убас ацхыраара сылҭон ҳәа лгәалалыршәоит арҵаҩы. Убысҵәҟьа дыҟан лыԥшәмагьы. Ииашаҵәҟьаны, аԥсуак иҿы иҟалом ҳәа сгәы иаанагоит, убри изнеишьа сусуроума, аҩнаҭа, аҩноума, сахьыҟазаалакгьы, нас ачара ыҟоума, аԥсра ыҟоума, убырҭқәа рызынтәык иахьабалак сахьӡар цқьа ибомызт. Сызлаивало изаҟаразаалак акы ыҟам. Тҟәарчалтәи ашкол аҿлара фышықәса инарзынаԥшуа аус луеит. Анаҩсан, 1954 шықәса рзы Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы иаадыртит аԥсуа бызшәеи алитературеи, аурыс бызшәеи алитературеи ахьындырҵоз афакультет. Анна Уасил-иԥҳа уахь усура ҳәа диасуеит. Акыр шықәсагьы уаҟа аус луеит. Убраагьы дсықәшәеит Шьыршьелиа Қьаамыд Хыгәович ҳәа, адиректорс дыҟан иара. Убригьы даараӡа ацхыраара сиҭеит. Ацхыраара ҳәа нас, иҟасҵаша амҩа сықәиҭуа, абас ауп изыҟаҵатәу, абас ауп изыҟаҵатәу ҳәа. Уи иалукааша рҵаҩын. Еиҿызҵааз убриоуп, иарбан усзаалакгьы, бахьыҟазаалакгьы, бызҿу аус еилкааны, ирҽеины, бызнеишьа рҽеины, абас ибзымдыруаны анеира ҟалом, ибдырроуп, ибҵароуп, иныҟәыбгароуп абри еиԥш иҟоу ҳәа сеиҳәеит. Уи исырбон нас сара иҟасҵаз, знеишьас иамоуп ҳәа, сара сгәаанагара исымаз ала иӡырҩуан, иагу иабзоу гәеиҭон, џьара сирҽхәон, џьара сирџьон. Убас иареи сареи аамҭа акыр убрагьы изгеит. Аԥсуа жәлар рҭоурых уазхьаԥшыр, ажәлар еснагь амилаҭтә қәԥара иаҿын. 1957 шықәса рзы ҩаԥхьа ажәлар еизаны рыгәҭыхақәа ирылацәажәон. Уаҟа зҵаара хадақәас иқәгылаз аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, уи аԥеиԥш аиқәырхара ракәын. Уи алҵшәахеит 1960 шықәса рзы Кондрат Фиодор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зху ашкол-интернат аартра. Уи аиҿкаара лнапы ианын Леила Николаи-иԥҳа Ачба. Лара хықәкы хадас илыман иреиӷьыз аԥсуа хәыҷқәа ҭыԥк аҿы еизганы адырра бзиа рыҭаны рааӡара. Лара еилылкаауан аҵарадырра аҳәынҭқарра аргылараҿы аҭыԥ хада шааннакылоз. Убри аҟнытә, иреиӷьӡақәа арҵаҩцәа ԥшааны аԥсуа жәлар ԥхьаҟа изгаша аелита рааӡара лҽазылкит. Абри ашкол аҿы аус руан са сызхаан иаҳбаз Гиви Камыгә-иԥа Агрба, арҵаҩ ду, Мкан Константин-иԥа Леиба, арҵаҩы, ааӡаҩ, Цицина Сулҭан-иԥҳа, иахьагьы лыԥсы ҭоуп, Папԥҳа, Анна Васили-иԥҳа, убырҭ зыӡбахә еиқәысԥхьаӡаз, изыӡбахә сымҳәазгьы, рыгәҭа игылоу рҵаҩ дууп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс дыҟан абри ашкол аҿы. Арҵаҩра нас акоуп, нас арҵаҩы иусура мацара инаҷыдангьы, ари алицеи-интернат аҿы ахәыҷқәа еизганы, нас, сааҭ, ну, уахынла-ҽынлагьы ахәыҷқәа аус рыдулатәын, аҵара дырҵатәын, иааӡатәын, нас икрырҿаҵатәын, иӡәӡәатәын, иҳәҳәатәын. Насгьы иара абри аԥсуа цәаҩа ҷыдарақәа иамоу зегьы, нас, абарҭ ахәыҷқәа ирылааӡатәын. Убыс сгәы иаанагоит, Анна Васили-иԥҳа аԥсуа ԥҳәызбак, ԥсуа ԥҳәыск усҟан нас дқәыԥшын, абри аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵара днахыҳәҳәаны, ааӡаҩык иаҳасабалагьы, абри аԥсуа жәлар иреиӷьу рцәаҩа ҷыдақәа ахәыҷқәа рылааӡараҿы аума џьабаа дуӡӡа зылбеит ҳәа. Аума агеографиа ҳаиҭон Александр Мырзаҟан-иԥа Картозиа, арҵаҩ ду, Генрих Мелитон-иԥа, абиолог, Бигәаа, Харлампи Кузьмич ҳәа дыҟан, аматематик ду, Раџьебов Ким Халил-иԥа, физик ду. Абарҭ усҟантәи аамҭазы ҳәа абри иҿыцу аметодқәа, абри арҵаҩцәа, ауаа зҿыԥшуа арҵаҩцәа, изанааҭк аҳасабала, ҟазак иаҳасабала изҿыԥсуа арҵаҩцәаны иҟан. Абра аус иуан Теренти Михаил-иԥа Ҷани, убригьы аԥсуа бызшәеи алитературеи, нас, рҵаҩыс дыҟан аԥхьа ианаадыртыз. Убысҟан еицалагақәаз роуп. Ишхысҳәаауа, усҟан аҵара иурҭа ибзиаӡаны иалгазгьы, насгьы ибзиаӡаны зымаҭәар здыруазгьы, рҵаҩцәак раҳасабала ишьақәгылаз абарҭ иҵегьы иақәсыԥхьаӡаша рацәаҩуп, раԥхьа дгылоуп Анна Васили-иԥҳа Гыцба. Ԥшьа-класск салгахьан Бзыԥ, Гагра араион, Бзыԥ ақыҭан. 62 шықәса рзы убас саргьы убас сҭалеит. Аҟәа школк аадыртит, егьит, уа уҭалар иаҳа иуҵоит, егьи ҳәа сарҳәан, саргьы мап сымкӡеит. Ҳаннеи нахыс убри дааҳԥыланы раԥхьа ҳаалыдылкылеит аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература, иара аԥсуара аганахьала, ааӡарахь убрахь аус бзианы иуит. Ахәыҷы иааӡара имариаӡам, имариаӡам, избанзар ахәыҷы иан иаби дрымхны, хазы ашкол аҿы днаганы, иааӡара мариам, игәы ҟауҵароуп, уиацәажәароуп, агәыбылра умазароуп, ахшыҩ аҭахуп, егьи адырра аҭахуп. Аџьабаа рацәаӡаны иаҭахуп, убри зегь лара илылшеит, лҩызцәагьы ирылшеит, ларгьы убас илылшеит. Ус ҳанҭала нахыс, нас 67 шықәсазы ҳалгон ҳара. Убри 67 шықәсазы ҳаналгоз ауп еиҭа аԥсуаа ақәгыланы, еиҭа азҵаарақәа ықәыргыланы, ақәԥара иазку абри аизарақәа аныҟаз, абра афилармониа Аҟәа ауаа анеизоз, ҳаргьы ҳнеины убра ҳрыдгыланы ҳарзыӡырҩуан, егьиуан, ашкол ҳҭан, аха нас шьҭа 10-тәи ашкол иҭаз, егьи акласс иҭаз шьҭа акреилаҳкааратә ҳаҟан, егьи ҳазҿлымҳан убри ирҳәоз изакәу. Лара дҳацын ҳахьнеиуа, иакәызаалак дҳацын. Убри 67 шықәсазы ауаа еизаанӡа, март азы ауп Гагра аҷкәынцәа, абри ишәаҳахьеит, қырҭшәала ианыз аныхны, абри Русҭавели иахьӡын, абри Гагра иалс ицоз зегьы ианқәаз, қырҭшәала ианын, урысшәала, аԥсышәала имаҷны ианын. Абри қырҭшәала ианыз ианыхны, егьины аҷкәынцәа, ауаа ҳаргылоит ҳәа, уи уажәааигәа, уигьы нас 50 шықәса анҵи азы, уажәааигәа Игор Ражден-иԥа Марыхәба иҩит абра агазеҭ аҿы иалақәаз егьиз. Урҭ иҷкәынцәан, 22 шықәсагьы рхыҵӡомызт убри ҟазҵаз. Убри инаркны ауп, нас абри 67 шықәса азы ҽырҭагалан ауп ҳәа сыҟоуп, ауаа еизеит, егьиит. Убри зегь зысгәалашәо убриоуп, ааӡара аҟны убра ҳазыҟаҵан, ҳазыҟаҵан. Ахдырра ҳауратәы, абызшәа ҳдырратәы, аҵара бзианы иаҳҵаратәы, ҳаԥхьаҟа Аԥсны ҳаҵагыларатәы ҳәа абас иҳабжьылгоз ирацәан, нас иара ашкол апрограммақәагьы наҳагӡон, аха убри инахыҳәҳәо, хазы имҩаԥылгоз рацәан, аҵакы ҳалҳәон. Аӡә дыбзиоуп ҳәа, дыбзиам ҳәа, дыбзиоуп ҳәа акәымкәа, ақырҭцәагьы ракәзаап. Ажәларқәа зегь пату рықәуп, аха дызусҭазаалакгьы ихатәы имазароуп, ҳара ҳхатәы ҳамырхуашәа иҟалеит, убри азы ҳазықәԥароуп, убри азы аҵара аҭахуп, убри азы аҽазыҟаҵара аҭахуп ҳәа абас есымша дҳадгылан. Анна Уасил-иԥҳа ашкол-интернат ашәқәа анаадырт инаркны, аибашьра иалагаанӡа аус луан. 1967 шықәса рзы лара абзиараз ҳәа ралҳәеит рҵаҩыс, ааӡаҩыс дызмаз аушьҭымҭацәа. Раԥхьатәи еснагь лымкаала уазыҟоуп, убри азын акәхап Анна Гыцԥҳа раԥхьатәи лаушьҭымҭацәа рыбзиабара лыԥсҭазаара зегьы злацу. Мырколиа дҭан убра, Тамара Лакербаиа дҭан, Гыцба Мусиа дҭан, Герхелиа аишьцәа ҩыџьа, Каҷарава Омар уҳәа, Гамгиа Валиа, иахьцалак 28-ҩык ыҟоуп. Убарҭ иалгеит, соушьҭымҭацәа роуп дара. Уажәы абри маи азыҳәаны ирхыҵуеит 50, 50 шықәса ҵуеит иалгеижьҭеи, аусура иалагеижьҭеи. Рхеидкылара, реизааигәара, уамашәа иубаратәы, убас еизааигәоуп дара иалгазгьы, рыбзиабабара убас иҟоуп, реиҿцаара убас иҟоуп. Есышықәса ианыҟарҵо ыҟоуп, хәышықәса ныбжьыслак ианыҟарҵо ыҟоуп, уажә 50 шықәса абыржәы иааираны иҟоуп, рҽазыҟарҵоит. Иаҳа саргьы сырзааигәоуп, даргьы сзааигәоуп. Иаҳа ҳаибабарагьы ифкымкәа иҟоуп, ианагьҳаиқәшәоит. Анна Уасил-иԥҳа лмаҭәар уамак ала бзиа илбон. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рахь илымаз абзиабара ахәыҷқәагьы ирылалҵеит. Лмаҭәар инахыҳәҳәаны еснагь ахәыҷқәа адыррақәа рызналгон, еиуеиԥшым аҟазара хкқәа ирыдлыԥхьалон. Абри аурок ансо, ижәдыруеит, ашкол аҿы нас ахәыҷқәа ахәыҷқәа роуп, хәыҷык имӡырҩыргьы ҟалоит, нас лара аурок анлымоу, рызегьы абас илыхәаԥшны, илҳәо ада ҽаџьара рхы рымгакәа, илыхәаԥшны абри илҳәо, нас еиҭеилҳәандаз, нас уи ашкол, акласс адагьы, акласс ашьҭахь, уаха ахәыҷқәа ианыцәоз инышьҭала, убра днеины, убрагьы даԥхьон. Еиҳарак илҭахыз аԥсуеи, аԥсуареи, Аԥсни реибаркышьа. Абри зегьы хаз-хазы иҟалаӡом. Адгьыли иара аԥсуа жәлари, аԥсуара аныҟәгареи, абри зегьы еицырҳәоуп ҳәа, убри аҿырԥштәқәа ааганы, ашәҟәқәа даԥхьаны, уаанӡа иҵегь ҳаныхәыҷқәаз алакәқәа даԥхьаны, алакә аҵакыс иамаз, уи алакә иаҳҳәап, зынӡак ихәыҷқәоу рзы иаԥхьоит, аха алакәқәа ыҟоуп, хәыҷык ақәра змоугьы дазыӡырҩратә иҟақәоу, убарҭ еиҭаганы аҵакы змаз, нас ажәабжьқәа, нас Лакрба иажәабжьқәа, апрограмма инахыҳәҳәаны ирацәаны убас иҳабжьалгон. Лыԥшрагьы аԥсуа ҭыԥҳа, аԥсуа ԥҳәыс абас дахьаацәырҵуа даара, даара дыгәнукыларатә убас дыҟан. Алитература ани аурокқәа ирыдкылан мацара акәымкәа, убысҟаны лара илыбзоураны имҩаԥысуан ашәҟәыҩҩцәеи аҵаҩцәеи реиқәшәарақәа. Са ибзиаӡаны издыруеит аԥхьагылара ҟаҵаны аԥсуа театр ахьы ахәыҷқәа рырҵаҩцәа инарҷыдангьы нас илыма дцон. Ҳара убысҟантәи аамҭазы ҳәа ашкол аҿы аҵара анаҳҭоз шьҭа нас атеатр еилаҳкаартә еиԥш аспектакль закәу, нас абыжьбатәи, аабатәи, ажәбатәи акласс ахь ҳаныҟаз, абри илыбзоураны атеатр абзиабабара, аҟазара абзиабабара, аиқәшәарақәа рацәаны, абас зылшарақәеи зџьабааи акыр Аԥсны аҵара-ааӡара иаду ԥҳәысуп. Ахәыҷқәа зегьы еиԥшым, аӡәы дласуп, егьи дҭынчуп, даҽаӡәы илеишәа зынӡаск иџьбароуп. Анна Уасил-иԥҳа илылшон досу имаршәа акра, досу иахәҭоу ажәақәа ԥшааны иаҳәара. Уи зегьы зыбзоуроу лԥышәа, лаамысҭашәара роуп. Ус ҟазшьас илыман, дымччакәа дуацәажәаӡомызт. Ианакәызаалак иааҟалҵоз зегьы абас лхы-лҿы ччо, иугәарԥханы, егьин абас даара уаҩы изнеишьа лыман, ауаа усҟан нас амамзаарақәа ыҟан, егьин, ахәыҷқәа анааргоз, иныргоз, измамыз дыҟан, урҭ дрыцхраауан, аҩныҟа изымцаз урҭ наскьалгон, лара лхатәқәа реиԥш убасҟакҵәҟьа бзиа илбон. Ахәыҷы ианакәызаалакгьы игәы еилгоуп, еиликаауеит, дузжьаӡом ахәыҷы. Абри аҭаацәа змоу, ахәыҷқәа змоу, бзиа, убасҵәҟьа акәын ҳара ҳзы дшыҟаз. Аҵаратә корпус аҟынтәи ани акрыфарҭа аҟынӡа, нас, уи уамак бжьамызт, аха уныҟәар акәымзи, унеир акәын. Лара абри, нас, ахымҩаԥгашьак, иаҳҳәап, нас, илгәамԥхакәа акыр ҟалар, нас қам днықәтәаны, Сыҷкәын уааскьа ара ҳәа абас уваро напы аанкылан дыртәаны, абри абас иҟазар иаҳа еиӷьуп, абас ҳхы мҩаԥаҳгар еиӷьуп, ҳа ҳаԥсуаауп, аԥхьатәи ҳҳәынҭқарра ныҟәаҳгароуп, егьыроуп ҳәа, абас нас, абри саргьы знык убри ус лнапы сақәшәахьан, абас сиасны сышцоз аӡәы сицәхасит, егьит, абас уаасыдтәалар, егьир сахымҩаԥгашьа закәу ҳәа, абас лара, нас уи хатәрак ишахәҭоу еиԥш, абас имырхьаакәа, ну, еилыскаартә еиԥш, аԥхьаагьы убри закә хак ҟасымҵандаз ҳәа сгәы иаанаго, иашьҭахьгьы иҟасҵақәазар акәхап, аха абри саанкылашьа дақәшәеит ҳәа абас, убыс ирацәоуп уи ахҭысқәа. Ирҭынчны, ирхааны, уи иҵымҟьацәакәа, убжьы умырдукәаны дудукылар. Иҟаиҵаз, ииуз иара иурҳәоит, иара ииашамкәа иҟаиҵаз, сыҟаиҵаз идырратә аҿынӡа дноугароуп. Ииашамкәа имҩаԥигаз иара идырны, абри сара исыгхеит ҳәа иара иҳәаратә аҿынӡа убас дноугароуп. Насоуп иаҳа агәыбылра аншәыбжьалуа. Анна Уасил-иԥҳа лассы-лассы ахәыҷқәа екскурсиақәа рзеиҿылкаауан, Аԥсны анҭыҵ илгалон. Еилылкаауан уи акыр шаҵанакуаз ахәыҷы иҩныҵҟатәи идунеи арҭбааразы, арбеиаразы. Лара илдыруан аҭакԥхықәра ду шлыдыз, избанзар, аҵаҩцәа рхымҩаԥгашьагь ус имариамызт, машәырк ҟалар алшон, аха лара лхы деигӡомызт урҭ аныҟәарақәа реиҿкааразы. Амҩан ирыхьлоз ахҭысқәа иахьагьы ирхамышҭуа аҵаҩцәа ргәаҿы иаанхеит. Ахҭысқәа ҩба сгәалашәоит. Раԥхьатәи Урыстәыла ҳарган, аекскурсиахь ҳаргеит, егьит, уажә ҳгьежьны ҳаауеит. Ҳгьежьны ҳанаауаз, абилеҭқәа анамылхуаз, Адлерынӡоуп абилеҭ, нас усҟан илԥыхьашәан Адлерынӡа. Адлер ҳанааи, Аҟәанӡа абилеҭ ҳамаӡамызт азы, значит, апоезд аиҳабыра, апроводник иҳамаз, шәлыбаароуп, егьа ҳәа нас леиҳәеит ахәыҷқәа, абилеҭ шәымаӡам. Лара уаангыл лҳәан, Адлер авокзал аиҳабы иҿы дцан, диацәажәеит, абас ҟашәымҵан, егьа ҳәа нас дахьынӡаиацәажәоз апоезд дәықәлеит. Лара уа даанхеит. Ҳара ҳҭыԥ. Апоезд дахьӡан, абри астоп-кран амоуп иара, ами, аанкыларҭа. Убри амхны апоезд иаанкыланы, ихцалак, абилеҭ шҳамамызгьы абра Аҟәанӡа ҳаалгеит. Убри зегьы иргәалашәоит иҟалҵаз ҳәа. Аҩбатәи илылшаз, ахәыҷқәа Артек иршьҭуан, Артек. Абра аӷба иақәдыртәон абаӷәазаҿы. Зегь ақәтәеит, егьит, аӷба ашаха ааурыжьын, ашьшьыҳәа индәықәлеит. Дыԥшызар, аӡӷаб хәыҷык, лыжәла схашҭит, дагханы дыҩуа даауеит, аӷба дәықәлеит. Убри дрыцҳалашьан, аӷба аанкыланы, амшын агәаҿы инеихьан, аӷба аанкыланы, афлыка лыбааганы, ахәыҷы дақәыртәан, дахьыӡганы дылгеит убри. Акапитан ус леиҳәеит: азин сымаӡам, знык аӷба андәықәлалак аанкылара, илымуӡеит аӷба аанылкылан. Абас дфырԥҳәысны дҳаман, иахьагьы убас дҳамоуп. Уи раԥхьа иргыланы ахәыҷқәа бзиа ибозароуп. Гәык-ԥсыкала дырзыҟазароуп. Иара итәу реиԥш убас дрызнеиуазароуп. Аныҵла еиԥш, абык еиԥш, абас урзымнеир, дара иаразнак даҽакала иныҟәо иалагоит. Сара ихынӡасылшаз сыздыруам, аха, аиаша азыҳәан, бара аҩбатәи ҳан боуп ҳәа сарҳәоит. Уи иҟаҵәҟьамзар ирымҳәаргьы ҟаларын, аха иҟазар ҟалап. Избан акәзар, сара абыржәы абри ателевидениаҿы, ателевизор аҿы ианызбо ахәыҷқәа, абыржәгьы са исылымшо сзыҟоу иббоуп, сахьааихьоу иббо, ссир иаӡә дсыман дысзааӡон ҳәа, абас сгәы иснаҭоит. Исыцизар ҟалап убри абзиабабара, ахәыҷқәа рыбзиабабара. Ҳәашьак сзаҭом сыбзиабабара ахәыҷқәа рзы изыҟоу. Анна Гыцба еснагь амашьына аԥсҟы лкын. Есышьыжь лмашьына дақәтәаны, лыԥсы иеиԥш бзиа илбоз ахәыҷқәа рахь дхалон. Убас ашкол-интернат аҿы аус луит 30 шықәса инацны. Лоушьҭымҭацәа реиқәыԥхьаӡара сааҭкгьы азхом. Лгәы иаанагон аԥсҭазаара ус ицалоит ҳәа, лҵаҩцәеи лареи еиҟәыган иҟалап ҳәа ахаан лхаҿгьы илзаагомызт. Аха аибашьра ахатәы ԥсахрақәа аланагалоит. Аибашьра ианалага, мышқәак рышьҭахь Анна Уасил-иԥҳа ауааԥсыра зегьы реиԥш Аҟәа аанлыжьыр акәхеит. Лмоҭа хәыҷы длыманы Гәымсҭа ацҳа данықәсуаз, лыԥҳа заҵә Есма Арышԥҳа абџьар кны аԥсадгьыл ахьчаразы дгылахьан. Есма иашаҵәҟьаны ҟазшьақәакгьы лымоуп лара, аха убарҭ, убри хызҽыша, ихнаҽуеит, сара сгәла лзы изыҟоу иаанхоит, избан акәзар, Аԥсны бзиа илбоит, лыуаажәлар бзиа илбоит, илҭахуп. Убыс илҭахымзар, аибашьрагьы дзымцар ҟаларын. Убри днеины деибашьуеит ҳәа даналагоз, са исзымдыркәан ауп дзалага. Аха сара ара аҩны Низфа дыхәыҷны дсыман, са соуп дызбоз, Низфа са соуп дзааӡа иашазы, лара дахнагон. Гәмысҭа ҳахьыҩхалоз абна дгылан Есма. Ара бара бызгылоу анысҳәа, мама, сықәҿыбымҭан лҳәеит. Сара ара сгылазаауеит, егьи иҵегь иахьа ицо иҟазаргьы сцоит лҳәеит. Аиашазы, иара уажәыгьы аҵәуара сагоит. Аҵәуарагьы сагеит, аха илымасымкит, акгьы ласымҳәеит. Нас ибҭаху ҟаҵа сҳәеит. Есма Арышԥҳа аибашьраан изныкымкәан ӷәӷәала дырхәхьан. Иҟалалон аҳақьымцәа ирылшозгьы ирылымшозгьы аныҟарҵоз лыԥсы аиқәырхаразы. Лшьапы данықәдыргылалак, иаразнак лҩызцәа даарывагылон. Я вообще сама Аршба Эсма. Ну, многие знают, сейчас не буду говорить, уже третий месяц лежу в больнице. Воевала также с первых дней. Меня когда сюда привезли 22 августа, я ещё несколько часов после ранения была на передовой, вывести не могли, был обстрел. Когда меня привезли, фактически хирурги, за меня никто не взялся. Единственный человек, кто за меня взялся, кто меня собрал по частям, вот сидит, Шота Дахарыч Зухра. Вот он сидит, к нему подойдёшь, когда боли. А щас, он и душевно вылечит. Даҽакалагьы иауазма, абиԥара аиҵааӡара знапы алакыз арҵаҩы, лыԥҳа заҵәгьы лхы дамеигӡеит лыԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла. Аибашьра адәаҿы иаалырԥшыз афырхаҵаразы иланашьоуп Леон иорден. Анна Уасил-иԥҳа лааӡамҭацәа дышрылаҽхәо еиԥш, ԥхашьарада илылшоит згәабзиара абжак аиааира иахҭнызҵаз лыԥҳа заҵә длызгәдууны лыхцәажәара. Рыцҳарас иҟалаз, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, аибашьра ашьҭахь Анна Уасил-иԥҳа арҵаҩратә занааҭ ахь уаҳа дыхнымҳәӡеит. Ҳәарада, уи акыр ихьаалгон, аха изалымшахеит. Аус шылымуагьы дазҿлымҳауп арҵаҩы изанааҭ. Лгәы иалан илҳәон иахьазы арҵаҩы изанааҭ маҷк аҳаҭыр лаҟәит ҳәа. Ус иҟамлароуп, избанзар арҵаҩы ааӡаҩ изанааҭ иаҵанакуа рацәоуп. Аҭаацәа инарываргыланы арҵаҩ иоуп знапы иану ахәыҷы иаԥхьаҟа шаҟа дуаҩ бзиахо. Убри аҟнытә арҵаҩцәа ҿарацәа ирабжьылго абри ауп. Лара дыхәыҷны иахьа днеины аусура иахьа даналага, леиҳабацәа дрызыӡырҩроуп, дымаашьароуп, дызнеиз ахәыҷқәа бзиа илбароуп. Убасҟаноуп лусура ианбзиахуа, убасҟаноуп дырҽхәаратәы, хар лымам ҳәа дырԥхьаӡаратәы ианыҟало аамҭа. Сара ирабжьызго убри ауп, имаашьароуп. Раԥхьа иргыланы имаашьароуп, нас изнеиз рыхәыҷқәа бзиа ирбозароуп, убырҭ бзиа ирбаны, бзиа дара ианырба, аҵаҩцәагьы бзиа ирбо иалагоит. Крызҵазкуа ус дууп арҵаҩы, арҵаҩы иус даара иагьцәгьоуп, иагьбзиоуп. Анна Уасил-иԥҳа иааидкылан 50 шықәса арҵаҩыс аус луеит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ лымоуп. Аҵарадырраҿы илбаз аџьабаа азын Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Иахьазы маҷк лгәабзиара ҽеим, ишылҭаху дныҟәо дыҟам. Дынхоит лыԥшәмеи лареи рџьабаала идыргылаз аҩнаҿы, Аҟәа. Дрызгәдууп лмоҭацәа ҩыџьа, руаӡәк Нисфа Арышԥҳа, иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы журналистс аус луеит. Убасгьы Анна Уасил-иԥҳа длымоуп амоҭа лыԥҳа, 16 шықәса зхыҵуа Езаҳаным Блаб. Анна Уасил-иԥҳа маи 2 рзы 90 шықәса лхыҵуеит. Аԥсҭазаара уамак ала бзиа избоит, лҳәоит аиубилиар. Агәабзиара ауп ихадоу, уи аныҟам, аԥсҭазаара агьама уцәыӡуеит, лҳәоит лара. 90 иагьмаҷым, иагьырацәам агәабзиара змоу еизаҳаны. Абри сшьапқәа роуп акәымзар, ус, ну, сыхшыҩ исымаз ахәыҷы исымоуп макьана, ирацәамзаргьы иара ыҟоуп. Сусура сҽахьызыгӡар сылшон. Сшьапоуп еиҳарак снызкыло. Даара исҭахуп аԥсҭазаара. Сыԥсындаҵәҟьа сыҟамындаз ҳәа, абри сгәабзиаразы исымҳәозар, ус даҽаказы ҳәа сыҟамындаз сымҳәацт, исҳәангьы сыҟам. Шықәсык ахь ҩынтә, амшира анлымоу, насгьы ашықәс ҿыц ауха, Анна Уасил-иԥҳа лҭел ҿааихак ҟанаҵом, дыргәалашәоит акыр аџьабаа здылбалоз лҵаҩцәа. Дара зегьы агәабзиара раԥхьа иргыланы илзеиӷьаршьоит, насгьы аԥсуа ишықәсынҵыра. Ус дахьыҟазаалак, зныкала акәзаргьы, ҳаизоит, ҳаицәажәоит, ус иӡбаны ҳаҟоуп. Убри ҳахьеизо, ларгьы убра далахәуп, ианакәызаалак. Ҳаргьы даара бзиа даабоит, пату лықәҳҵоит. Агәабзиара лымазаат, уи 90 ирацәаҳшьаӡом. Иҵегь ақәра налгаат, иҟалозар, убас Анцәа ҳиҳәоит. Ҳаԥсадгьыл ашьақәгылараҿы убысҟантәи ишьҭалҵаз акәал лыманы, нас лышықәсқәа рацәахааит, иҵегь еиҳаны агәабзиара лыманы, иҟалҵаз даара аҳаҭыр амоуп ҳәа дыздыруазгьы, илааӡазгьы, рҵаҩыс дызмазгьы, дыззымдыруагьы, нас уи ашьҭахь дыздырыргьы, дыздырызгьы, уи азы ахәшьара лырҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Платон Оҭырба ҳәа дыҟоуп, убригьы сара соушьҭымҭацәа дыриуп. Ишықәс иазгәарҭон. Бара бмаалакәа ҳцаӡом ҳәа сарҳәеит. Убри рызынтәык еизаны ани ишықәс аназгәарҭоз ицеит, саргьы абри аколиаска сақәыртәаны срыманы ицеит. Изхысҳәаауа, ҳаибабара ԥкӡам дареи сареи. Уи даара инасыԥ дуроуп. Абри сыҩнак сыгымкәа сыҟам, ачымазароума, ахымазароума, Есма лгәы бзиаӡам даара, сгәы еиҟәнажәоит, аиаша басҳәап. Аха абанҭ анаасгәалашәалакгьы, убри сгәы шьҭнахуеит, амҵәыжәҩа сымазар сԥрып сгәахәратәы сҟанаҵоит. Даргьы убас иҟоуп. Ажәытәтәи Мысраа рынцәахәқәа ауаа ианырԥылоз, ҩ-зҵаарак ракәын ирырҭоз. Иуԥшаама аԥсҭазаараҿы агәырӷьара? Аҩбатәи, уԥсҭазаара егьырҭ агәырӷьара рзаанагама? Анна Уасил-иԥҳа арҭ азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵара лзымариоуп, избанзар, лыԥсҭазаараҿы илыԥшааит агәырӷьара, уи лзанааҭ, илааӡаз лхәыҷқәа роуп. Лыԥсҭазаара егьырҭ агәырӷьара рзаанагама? Хымԥада, шәҩыла аџьабаа здылбалаз, еснагь дызгәалашәо, згәаҵаҿы аԥхарреи абзиабареи ззаанлыжьыз лааӡамҭацәа.